Umongameli uwaphelisile amarhe okuba zizokuphinda zimiswe ngxi zonke iinkonzo njengaphambili emva kokuba inkulumbuso yaKwaZulu-Natal ivelise ukuba kungabuyelwa kundalashe. Umongameli uza kuthetha nesizwe kule veki izayo, kodwa ubongoza wonke ubani athobele imithetho yezempilo. I don't want our people to be alarmed with rumors such as we're going to level 3. That is simply not true. Umongameli uphinde wanika ingxelo ngophando lorhwaphilizo lweziniki maxabiso ze-COVID-19. Uthi i-Special Investigating Unit siphanda izivumelwano ezingaphaya kwewaka kwaye lisekhondweni lokubuyisa imali engaphaya kwe-200 million. Umongameli uphinde wabophelela urhulumente wakhe kwidabi lokulwa ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana. Bulelani Philip, SABC News ePalamente.